Республика нэһилиэнньэлээх пууннарын гаастаан кэлим тиһигинэн көрүллүөхтээн туһунан бүгүн Ил Түмэҥҥэ буолбут правительство чааһыгар эттилэр. Промышленность министрэ Андрей Понов депутаттарга нэһилиэнньэлээх пууннары 2012-16 сылларга гаастаан государственнай программатын туолуутун туһунан иһитиннэрдэ. Дакылаакка этиллибитинэн программа үбүлээһинин кээмэ 22 миллиард кэриҥэ сууммаҕа тэҥнэһэр. Биэс сыл устатыгар нэһилиэнньэлээх пууннары гааһынан хааччыы 17 сылай алта дьаата бырыһыаҥҥа тэҥнэһиэҕэ уонна 25 нэһилиэккэ күөх төлөн умайыаҕа. Депутаттар программаҕа көрүллүбүт үп тоҕо ситэри туһаныллыбатыгын туһаныллыбатаҕын туоһуластылар. Онуоха министр хоруйдаабытынан итиннэ сүрүн төрүөтүнэн бэдэрээттэ тэрилтэлэр үлэлэрэ мөлтөх буолан хантараагы көтүрэн атын фирмалары кытта саҥаттан түһэрсэргэ күһэллибиттэрэ буолбут. Быйыл РИК плюс компания АЛРОСА Атыыттан киирбит үбү эбии уган программа үбүлээһинэ 2014 сылга 1 миллиард 770 мөлүйүөн солкуобайга тэҥнэспит. Онтон билигин күннээххэ бу уон сэттэ диэри биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаластан алгыы бардаҕына Бэйдиҥэҕэ кэлэн киириэхтээх бастакы бөһүөлэкпитигэр. Ону күүтээччи бүгүҥҥү программаҕа Бэйдиҥэ киэнэ бар, аттак Бороҕоҥҥо диэри эмиэ бар. Тыымына Бороҕоҥҥо диэри магистральный газопровод киэнэ ити пока бюджет быһаартыттан иннилэн турар. Онон туруорсубут биһиэнэ чопчу. Магистральный газопровод Бороҕоҥҥо тиийиитин ол иннинэ бастакы хардыы быһыытынан биһиэхэ Бэйдиҥэ бөһүөлэгэр кэлэн внутренняя сеттэр проектара түмүктэнэн бастакы бөһүөлэккэ кэллэ таһалгыйанна диэн эрэнэбит.